Molo wethu Carl Martin. Ndithi mandikuphi umolo wakho wedwa nje ngobu busuku banamhlanje. You deserve it, bhuti wam, because it's very rare xa bilibamba ndimnike i-attention mna umntu kule yam i-page. Ndiyakubona shem uyagushuza, ufuna uvela, ufuna ubonakala. Ubuza umbuzo apha, uthini nalo mbuzo? Ininzi ke into endirhalela uyibuza. Sekutheni sengenamfihlo kangana? Iba ngaba imisebenzi niyafota, bhidwa yi-social media okanye? Hayi bhuti, iyakubhida i-social media. I'm sorry bethunana for i-darkness lena. Ndisentlombeni, andina-ring light apha, andinaso nestand. Ubhidwa yi-social media bhuti, and ke ngoku susifaka because sesiphambili gqithi thina, uzasibuyisela umva. Qwalasela le nto, mna ndikutipe, vula nje amehlo ukhangele phaa ekuhlaleni. Andikwazi noba ungasedorophini noba ungaselalini, kodwa ke loo setting uhlala kuyo, community uhlala kuyo, uba ungumXhosa, ngaphandle ukuba yinto efana nomXhosa, kodwa uba ungumXhosa uzawuqwalasela into yoba xa kuqhutywa isiko selinegqirha, selingenagqirha, ngaphandle uba kuyathakathwa, kodwa uba kuyaphiliswa, akho nto ifihlwayo bhutiza. Ummelwane umenyiwe. Mna kule yam ayakhutshwa amaphepha, khutshelwe ilali, kuthiwe sizawuwisa inkomo yezilo ngomhla wangelo singaphi ngaphi, kuthiwe igqirha liyangena ngemini ethile, kuxelelwe ilali, abahlali. Uyayiva ke ngoku? Xa iwiswa laa bhokhwe, iwiswa ilali ime ngenyawo. Uyayiva ke ngoku? Bothule iminqwazi, bebukela amathile esenza le nto ayenzayo. Nokushwama, kushwanywa abantu bejongile emini kabha. Ndixelele mna, nangalaa mini kutshiswa amathambo behlanjwa ngesilawu, bahlanjwa abantu bejongile. Uyayiva ke ngoku? Eguqile usokhaya, ekhanda iyeza leli khaya, nantsi ilali zimasile. Uyayiva ke ngoku? Apha kule ndlu yakhe inkulu. Uyayiva? Xa kuphunywa kwaronta endlini enkulu, uba ukhona uronta kokwenu, noba ukho ke loo ndlu niyisebenzisayo inkulu, xa kuphunywa phandle kusiwe emaxhantini, ilali ima ngenyawo, yothula iminqwazi, ibukela amathile, bekhokelana, omdala phambili. Uyayiva? Kuphethwe le bhekile ingeyomfihlo, kuyiwa nayo koobabuhlanti, kuphethwe lo mkhonto uzawuhlaba le nkomo, awufihlwanga, awugushwanga. Nankuya umnqumo uhleli phaa, awufihlwanga, awugushwanga. Uyayiva ke ngoku? Akho kwamfihlo kule nto yenziwa. Yintoni le nto kufuneka ifihliwe? Niqhele gqithi intakatho. Ndikujongile, ndikhe ndakusetsha, ndathi tshekhe, ndakuthi tshe eziyoni somewhere. Yeva? Niqhela ukhangela abantu ngomoya, nikhangela abantu abanohili, hleli nje. Mamela ke bhuti, igqirha lokwenene nokwenyaniso emzini lizelele lizeleyo lizophilisa, akho kwanto efihlwayo. Uyeva? Oomama abathakathayo iinto zabo baziqhushekile, bazifihlile bona. Ngaba bazawufihla, ayisithi abazawufihla nto. Nawe uba uze nohili wakho uyawuzinceda ngokuthi umfihle, ngoba sendikubona uba unaboohili, awunawungabi nabo. Awunawuthi umdala kangakubuze le nto uyibuzayo. Yintoni efihlwayo yobugqirha? I-social media ikhona, yayingekho ngexesha lootatomkhulu, ikhona ngoku. Siza kuyisebenzisa ikhona nje. Umhlawumbi nabo uba yayikhona ngelaa xesha labo ngebabeyisebenzisile. Yintoni itshomo ubadomi sowuqeshiwe? Ngoba ndiyakubona uyayikhangela le ndlela, sowungenile nje kwezakwamoya, into kunayo useyimpumputhu, useyimfama. Hayi mani, sungena nalapho ungafunekiyo khona, ubungafuneki nganto tu, noba ubuthule ubungazuphuma nto. Uyayiva ke ngoku? Into endikubonayo wena, ndithe ndawukujonga ndakufumanisa into yoba khole ndawo funeka uphume kuyo, funeka uphumile egusheni wena.
khona le gusha kufuneka uphume kuyo. Awuzukhutshwa ndim ke mntakabawo. Zikhangele wena zibhenca uzifune qha. Ngoba ngoku ndenzisa into endingaqhelanga uyenza mna. Qhelanga uphoxa mntu mna futhi andikuphoxi. Ndikuxelela nje into yoba khawume kancinci ngamatye. Wena into ekwenzekelayo laa mhlekazi uguqe phaa. Uyayiva? Laa mhlekazi wenza into ayiphilayo. Uphilisa ikhaya ngelaa xesha. Nto leyo ongafumanisa into yokuba iyakutya apha egazini wena kuqala. Nowanda izidlele awutyebanga udumbile. Udumbile bhuti, ndikuxelele. Uyakutya umshologu. Unomona ngaba uphilisayo umshologu wabo. So uhamba ukhangela ufake i-red pen nje. Uzuphole ke bhuti wam va. Ulikhangele mani uncedo uzawuba rayithi. Uzawuba rayithi wena ekugqibeleni wonke umntu mani. Ubhampula hamba ayifumane impendulo. Uyayiva ke ngoku? Kodwa phuma kwezingakufuniyo. Isiko alifihlwa bhuti. Isiko lenziwe emini, alenziwa nasebusuku. Alenziwe ebusuku isiko. Akukho nto efihlwayo. Lo uthi kufuneka lifihliwe uyakulahlekisa. Yaye futhi ke uyawufa kabuhlungu ungakhange ubuphile ubuncwane bobomi. Uhlelele ufihlele nje ugushile. Uyawufa nenhliziyo emnyama. Yini bakhaphu. Khawuthulule mani. Vuthulula uzofa ukhaphu. Uyawusinda nebhokisi wena uyakophuka ingekangeni nasengcwabeni. Ngoba izawube isindwa zezi mfihlo ungabe ubhubha nazo. Vuthulula, phungula. Yeka imfihlo. Yintoni mntu omdala? Camagwethu ube rayithi uba